Мемориальной музейсэ «Люди долга и чести» проектэнть коряс ютась ледстнемань чокшне. Конась алтазь Дмитрий Корсунонь, Ине Отечественной войнань ветеранонть, неявикс АССР-нь партийной ды хозяйственной прявтонть чачома чистэнзэ саезь 100 иетнень топодемга. Минь архивстэ муинек биография, автобиография, конань сон сёрмады, сон сёрмады. Уже кото иесэ сон тетязо кулось, кода сонензэ ниле иеть ульнесть, семиясь покш, эрявсь трямс. И кото иесэ сон уже батраконь кедьсэ ульнесь, вансь ревень стада. Вот, ну, можно представить, кото иесэ цёрыне, вот, чоп ваны стада, и чистэ чис, кизэнь перть. Вот, те уже невти, что сон вот характер, закалкась, моли вот се шканть эйстэ. Ну, мейле кодак тусть колхоз, сынь колхозс совасть, колхозсо важодсть. Ну, лия пример ёвтавлинь войнань шкане. Сон ульнесь фронтсо, ульнесь кавалерийский полксо, кавалерийский дивизия, 25 кавалерийский полк, нилеце кавалерийской дивизиясо. И сон ульнесь за подвиги наградезь, казезь орден Отечественной войны. Те покш награда и наградной лист минь несынек, что сон ульнесь командир эскадрона, старший лейтенант. Сон вот эряви представить, наверное, сельме тем, что ве пеле танкат, пушкат, омбоце пеле кавалерия, конница. Вот сон командир эскадрона, должен сех икеле молемс, вот алаша лангсо. Дмитрий Тарасовичень лементь ледстнемань чокшнес састь ветеранонь консультативной совет, музеень общественной советс совицят, студентт ды Ине Отечественной войнань ютыцянть малавиксэнзэ. Чачсь Дмитрий Корсун Украинасо. Войнадо мейле сонзэ эрямонь кизэ кеместэ сюлмазь Мордовиянть марто. Сталинградонть ало тюремасонть сон ульнесь ранязь, секскак савсь ускомс госпитальс, конась се шкане ульнесь Ковылкинасо. Тосо теевсь содавиксэкс нинзэ марто. Войнань стака шкатнеде Корсунтнэнь кудораськесэ кортасть сеедьстэ. Ледстни Дмитрий Тарасовичень покш тейтерезэ Надежда. Сон кадсь домка тешкс эрьвань ды весень эрямосо. Фронтсо Дмитрий Корсун ёмавтызе пильгензэ. Ансяк те эзь аште пирявксокс седе тов эрямосонть улемс неявикс содавикс партийной важодицякс. Сюпав биографиязо, ули мезе ланга ёвтамс, кортамс, ули мезе невтемс. И сех покшось, наверное, се, что сонзэ эрямонзо кувалт, сонзэ тевензэ кувалт, можно тонавтнемс одтнэненьдяк и саемс пример сонзэ лангсто, кода сон эрясь, кода трудясь, важодсь, вот тень ланга. Дмитрий Корсунонь ледстнемга музеень важодицятне анокстасть невтелма материалтнэ, конат совасть тозо, пачтить эрямонь пингеде ды важодемадо. Анокстазь экспозициясь те Дмитрий Тарасовичень лементень пандовкс, конанть ёнов эряви молемс неень шкань од ломантнень туртов. Елена Слугина, Павел Талабаев, Од пинге.